Le premier poème. Le premier poème est toujours un poème d'amour. On imagine sans souci pour qui on l'écrit, sans savoir encore dans quel corps il saura vraiment s'incarner, ni à quelle âme véritable on l'a inconsciemment d'avance dédié. Le premier poème est toujours un poème d'amour, car il ne connaît pas la démesure de ses mots, dans l'instant de l'émoi, entre l'ombre et la proie, où s'égare, ébloui, son regard. Le premier poème et tous les suivants se sèment en plein champ, comme les petits cailloux blancs du pousset de nos contes d'enfants. Et si aucun œil jamais ne se dépose à leur surface, peut-être nos signes de piste mourront-ils dans l'herbe des siècles. Mais si quelques êtres, par hasard, viennent à l'un ou à l'autre s'abreuver, à la lueur sauvage de leur rosée oubliée, la petite pierre du poème se mettra à gonfler, bientôt croîtra comme une éponge, et tantôt, les sculptures de mots accumulés, dressées contre le ciel et contre le monde, comme une injure au visage des autres, formeront à leur tour des alignements dignes de Carnac. Avec leurs yeux inconscients sur les pierres géantes du jardin, les enfants de l'avenir viendront lire l'horoscope des runes, les graffitis du temps murmurant à leurs oreilles les hiéroglyphes éperdus de leur premier poème. En totale naïveté, ils marcheront deux à deux, foulant les herbages de pas inédits, invectivant le paysage de mots inouïs, inaugurant à nouveau l'univers. Le premier poème est toujours un poème d'amour, jeté en souvenir dans l'abîme du monde. Chaque vrai poème est toujours un poème d'amour. Chaque vrai poème est toujours premier. Bravo. Fusée. Avec le miracle d'aimer, les merveilles du réel et le bonheur ordinaire, avec le mal d'amour, avec le mal de vivre et le mal de mourir, obstinément, encore enfant, nous faisons des poèmes comme on lance vers le ciel des fusées de papier. Tout l'art est de les bien plier, qu'elles restent dans l'air suspendues au moins quelques secondes, tels nos mots entre les bouches, tels nos vies à travers les siècles et les mondes, tels les sentiments entre les cœurs, tel l'infini entre les êtres. Allons descendre le vaste fleuve, longer l'herbe, la mousse, les algues, le sable, la terre, l'argile, le roc, lire le vol des hérons, des bernaches, des goélands, des cormorans, et compter sans les voir les petits chevaliers cachés dans les rochers. Allons plus tard partager avec tous ces oiseaux l'héritage des marées et les legs de la nuit, pour que s'égarent la terre et le fil des montagnes, emmêlés aux nuages et aux flambeaux de ciel, quand le fleuve perd une à une ses rives dans la bouche avide de la mer. Allons voir s'y baigner le bison et l'Indien et les géants de pierre descendent vers la mer, comme les radeaux errants dans les vagues du couchant, entre écume et nuées également perdus, entre bleus et gris, solides et liquides, quand, dans les baies des battures, la mer, lentement encore, devant nous, tourne seule.